2025 January kha kum bul a ki om ahi a, Lamka khopi min hong kipatkhiatna Lamka Thuam hiai mun ahi a, 1920 leh chih dei kuan leh 1930 leh chih kipat chil lak a, Pu Zenhang Valte toh Pu Phung Khothang Guite in a Lamka, Hiangtam Lamka leh Zenhang Lamka na patkhiatna min kipatna mun uh ahi mai a. Hiai kha Imphal lam a hong kipatna, Imphal apan Lamka paina ahi a, lamlian Tedim Road ahi a. Hiai mun kha Lamka nuai lam lutna, Zenhang Lamka lutna leh Rengkai lam, Sugnu lam khong pai theihna mun ahi a. Huan a huai a, a pai tou suak pen Tedim Road ahi a, New Lamka lam a pai a, Tedim khuapi lam ah. Huan a hiai tak lam pang a kal ngong pai sukna ahihleh Tipaimukh lam paina ahi. Hiai Lamka Thuam pansan a kha Lamka khopi chih hong piang ahi. Tuni Pathian ni ahi a, dawr tamzaw kikhak a, himahleh khenkhat kha a kihong ahi. Hiai ah Lamka ding a bazar buk lui pen, upa pen, nidang a Old Bazar kichi, tu chia Zenhang Lamka Bazar i chih tak mai, ahihkeileh Lamka Nuai Bazar i chih kha hiai mun ahi a, mi omlouh ni Pathian ni hi ding ahihman in a, a sung omdan vel theihna di chia kha Pathian ni a, a video kila hi dan ahi. Hiai a gate a kikalh a, et theih dan om hiam en him male bang kigelh a. Suangphuh, Suangdoh, Zenhang Valte. Hiai ah Lamka Nuai, Zenhang Lamka sattu, Zenhang Valte ahi a. Hiai ah Valte behte lapi a suang ah a gelh khia uh ahi. Hiai Suangphuhte hi manpha mahmah eive. A kigelhte bang leng duhthusam in a chiang nawn kei a, himahleh Suangphuh manpha bel hi eive. A gate a kong kihong lou man in a, chennai pai thou dia, hiai lam ah leh pai suk thei a, hiai lam ah leh veilam pang a pen i zui dia, nidang a bazar omna mun lak en leh maw. Nidang a chi leng, tulai a leng hi thou. Ngasa zuakte hi om e. Hiai ah pai phei leh, vatawt khong zuakna lak ahi a. Hiai Pathian ni chi omlou, niteng a zuak mai dan ahi. Tun bel a baih deuh lai zuak kia. Lamka Nuai Bazar buk, hiai. Hiai phei khol leh om a. Hiaite kha, tuni kha, mi zing meh deihte na lei thei din kha ngasa khong, aksa khong om e. Hiai ah aksa zuak pawl. Hiai ah meh nengneng zuakte. Fel thei mahmah e. Bang e. Meh zuakte fel thei mahmah, zingkal phalbi zingkal baih tak a khai cha tu mai dan uh hi. Tuni Pathian ni hilou, hi leh bel. Hiai ah kha mi tu dim zizei mai ding dan ahi. Huai a lam a lem phei lai a. Tuna, hiai ah, dena, tak lam pang a i pai louhna lam, a pawt khia tou dena pai leh maw. Ai kha. Mi om vengvung leh bel. A omdan thei hak leh ahihman in a. Mi tawm ni chia, tuni a kha video i lak ahi chih gen thakthak ahi. Hiai lam ah pai suk thei a, Hanmual, Zenhang Lamka te Hanmual lampi ahi a. Hiai ah, a minthang mahmah leh manpha mahmah Muanching Agency, Home Needs. 2006 apan ana om ta ahi a. Lamka dia supply tu nek leh tak a van zat a hitaleh supply tu muan mahmah, muanhuai mahmah khat ahi. Den a i lut sukna huai a mun ahi a, den a taklam pan lut lou di chihna mun huai a. A gal a i muh kim kiau ahi. Hiai a leh kikawm tuah thei maw. Tu lel a Zenhang Lamka a hausa Pu Letboi Valte hi. Hiai kha den a i suangphuh va lakte ahi. Hiai a pawt khe tou leh police station maw. Lamka Police Station. Huai zone ahi a, veilam ah New Lamka zone i pai tou dia, delam a gen taksa hiai mun hi Lamka chih min hong kipatna hi. Lamka vangkhua kichi laibu a kigelh dan in a, hiai lak khong hi ana sat tung un a, gam mang ahi a, sing lian mahmah, Hiangtam Lamka, Mualveng lak a omte toh Zenhang Lamka lakte bang a kikawm tuah ding chiang un a, gam mang lak, mial ngam ngam lak a pai mai dan uh ahi a. Lamka lah gamsa khong tuah di lau in a om ua. Sahang khong bang leh ana om dan a gen uh ahi. Vompi chih khong sa tuamtuam kha ana om dan ahi ve. Pupate nidang in a Lamka zang khong ana ut kei ua. A ziak ahihleh zang gam zaw deuh ahihman in a, thousi thouvai, thoukang chihte tam, khosik chih khong tam ahihman in a, a teng masate leh ana china vengvung mai dan uh ahi. Lamkate a dia dawr kumlui leh minthang mahmah JP Selection. Hiai mun ahi ve. Tedim Road ahi, tua kizui tou kha. Den a police station kong a i kipanna huai a gal a kimu a, a mual bou. Hiai mun a i tung tou ta hi. Huai a leh Bukpi Center chih khong om e. A pai tou dia New Bazar. En tou nawn dia. Lamka ding a bazar lun mahmah a nihna leh a kumlui nihna a chih theih dia hi, New Bazar pen kha. New Bazar tung tou dek i ta, hiai mun ah Punjab National Bank, UBI toh, United Bank of India toh, PNB Punjab National Bank kha kigawm ta ahihman in a, hiai mun ah tukhawm uh ahi. Tedim Road lamlian dung ahi a, Zenhang Lamka a police station apan New Bazar kikal a om ahi. Hiai apan gamla lou a sak deuh a, huai ah i veilam pang ah ka pai thou a, ka veilam pang ah. Huai ahi SBI om nawn a. Huai leng mun poimoh khat hong hi nawn ahihman in a i la dia. Huan a photography, lim lak lam toh kisai a kumlui mahmah. Lamka ding a kumlui pen leng chih theih phial ding Lamka Photographic Service kha. Hiai mun ahi a. U Thangpu Samte chihte, Lalboi Samte chihte a ahi, a pate uh apan a. A nei masatu chu Guwahati lam a om ta a, amau khut a na piak khiat dom hi dan ahi ve. Hiai lak vel kha Lamka Vengnuam a kichi se a, New Lamka leng Vengnuam omna min a. Hiai pen hi Lamka Vengnuam kichi ahi chih i gen a. Huchi lou hiai ah i gen mah bang in a SBI building om tai. Hiai kha Lamka SBI a main branch ahi. Hiai ah i tung tou dek a, New Bazar lutna. Hiai mun ah Beach World i mu a, a neitu khong ana kikhek ahihkeileh chu, nidang a Chiamnuih leh Thutak chih lawite toh ka bawl uh laibu a cover hon sponsor tu ahi. A bu sunna hon sponsor tu leh Pu C Hangsing MCS ahi. Hiai kha Nehru Marg lut sunna ahi a. Lai hi um dia. Lamka khosung fang zual, veh kual zual ahih manin a, hiai lam kha Tedim Road pai tou suak. Hiai kha IB Road ahi a, hiai a. Nidang a, hiai mun a kha bus station kizang ahih manin a, hiai mun a kilut tou sek a. Tu chiang a bus khong om nawn khol kei a. Winger te lawi. Hiai mun a kha nidang a parking uh ahi, Meitei gal om mahmah. Hiai a kha lut tou ding a. New Bazar i chih chiang a, Lamka Day Bazar mun poimoh ni nai. Hiai kha lawmpa samtanna mun hi e. Dam zel maw? Oh, dam zel, nang dam zel maw? Kei leh dam e. Oh. Karan Hair Cutting. Oh. IB Road ka che ve. Ya, hong e. Oh. Mau kha samtanna Lamka om nau kum a sawm a sawm a sim hita hi. Khotual mahmah tau maw. Ya, ya, nidang a bus parking kichi mai. New Bazar a om. Hiai mun ahi a, hotel te leh. Tu chiang na tamtak a kikhak a. Tuni zaw leh Pathian ni ahi toh. Hiai a nginte hi buak siang in om leh tu deihhuai mahmah di dan ei ve. Chiam leiluai hi khosung buahsak ahih manin maw. Bazar buk kha a bawl ua, bus parking lam sang in a ngasa zuakna, malta zuakna chihte tengteng in a kinak zatzat ahi. Hiai a public toilet, hiai building kha public toilet ahi a, sum piak a zun ek chihte va thak theihna hi. Zun thatena cheng 10. Ek thatena. Oi, a pan a, "Hey guys," ana chi. "Hello," chi. Hiai kha ek thatena 20 zel pia ve maw. New Bazar tung tou hita hang e, station apan huai a kha a pai pen kha Tedim Road ahi a. Hiai la tou nawn dia. Hiai lak a chu ana Sunday close khol lou dan ei maw. Hiai kha Nute Bazar. A minthang mahmah Nute Bazar e. Tuni Pathian ni kei leh bel a sung a malta zuak neng leh thil neng neng zuak om dei. Hiai kha Singpi Hotel, roadside Singpi Hotel. Chu di hin ka maw. Hiai te chu sa zuak hong dim zen lou dia maw. Va la him maw le. Market, market. Market, market, ya, ya. Market, market, level, level. Sa zong om, nakupi zong om. A van zuakte kha, zuak sam mai. Ya, ya, leng. Aksa zuak toh bang toh, siam dan e. Jesse Gift House kha. Nidang a card khong, card ka chih chiang a greeting card chih dante. Nidang a smartphone khong om ma khong a kha card khong kipiak hun lai a kha na lar mahmah, a lui mahmah dawr kum lui e. Tu chiang a leh T-shirt printing khong leh dangdang lam leh kihei sim ta ua bang. Hiai lak kha Sunday open hi dan e ve. Na tou hong om dia. I khopi bazar om dan e. Aksa zuakte leh. Hiai thei khong a leh dawr van kizuak dim ahi, sa len ahi leh hiai, pai phei maw. Pai a, i va la phei dah di. Town Center kichi hiai bazar buk ahi a. Tuni kha kikhak maw, theihsa hi kikhakna ziak kha. Sign View bang leng a om lai a, hiai hotel hi 1990s lai khong a lar mahmah, lun mahmah hi ve. Huan a Cinema hall pen kha, huai a tung dawk chiuchiu pen ei, tuna a mai a town center a bawl ua maw. Cinema hall pen hi tulai a dia market center suak tai ve. Hiai kha paitou suak le district hospital tung tou di maw. New Bazar lut touhna bul ahi a, hiai apat in a New Lamka a leng meh zuak lam dung khawng a om sek ahihman ua lam tuni a tu hiam ven dia. ABL Medical Store, ABL Medical Store bang leh Lamka dia pharmacy kumlui mahmah ahi. Hiai Axis Bank te building luah bang hi mi tamtak a ding a mun poimoh, mun chiamtehna poimoh tak khat hong suak a, hoih mahmah. Hiai a lam kiang a nek ding tak ding hihte en vengveng leu chin, dawr bawlte, nek theih zuakte, van zuakte, chih khawng meh zuakte na tan a Pathian ni zingkal a, ei mi tawmchik ahi a, kuate lawi in a i sum sinnate uh a luah tam a chih hi a kilatna chiang om ding in a gintak huai ahi. Hiai khawng a leng lam kiang a nek theih ne ziahziah uh e. Hiai a paitou kha Red Cross Road ahi a. Hiai toh leng Mahajon vaite lian taktak kha om uh ei ve. Nute bazar leh hiai lam apat lut theih maw. Pathian ni a kihong dawrte la tou hi man ne. Hiai mun hi nidang a Tongluang dawr om na ahi a, Tongluang Store, Tongluang Magazine khawng bawltu heutupa K. Paukhansuan hun lai bang a kha kizang sak ahi. Central Bank of India leng hiai ah hong om ta a, hiai hi kum lui la tel lou maw. Hong om thak ka chihna hi. Hiai lak ah leh om tou zingzeng e. Huai lou, Lamka ding a printing press toh kisai a ana kum lui nawn khat leh poimoh mahmah. Hiai kha Thawnsang Printing Works kha hiai mun luah a om uhi. Chih kha i gen nawn a. Na Manipur Express, Manipur a ding a newspaper minthang mahmah. Hiai a lut suk ei ve office maw. Hiai a Bank of Baroda. Hiai leng hong om thak. Nidang a hiai mun, hiai inn kha post office te'n a luah uh ahi a. Tulai luah nawnlou a bang maw. Eden, Hotel Eden building kha. Lai lam lui tung tou ding hita hang e. Hiai a veilam pang ah HDFC te bank a om a, private bank maw. Hiai a Don Bosco Lamka ding a school poimoh mahmah, higher school, higher secondary leng om ta maw, Don Bosco Catholic te school, chi mai leh theisiam di. Hiai school apan khangkhia kha mi tam mahmah. Mi thupi taktak bang leh khangkhia ana hi hi. Catholic te hi hoih mahmah khat ahihleh a omna peuh ah school mun hoih tak a nei sek ua. Siamsinna lam pi bawl in a, nasatakin ahi ua. Huai in khantouhna nasatak a a vom khakna, a va luah khakna munte uh lak a kha tum sek ahi. Lailam lui i chih hiai mun ahi. Lailam lei. A minthang tuk a tu thupi nawnlou ei ve maw. Hiai zawn a video lak tuak ding khat gen ut om lai a. Aizawl lam khawng a pai sumo te counter hiai zawn ahi. Lamka to Aizawl, Zotang Transport Association te ahi a, khat pen kha Buannel counter hi. Hiai mun hi Lailam veng ahi. Lamka dia school minthang leh kum lui mahmah Blue Star Academy leng hiai a pai suk ahi. Tu khangthak hun a ding a poimoh mahmah hiai a Tunnu Bakes and Cakes kichi, Tunnu Bakery chi a tamtak ten theih mai kha. Hiai mun ahi a. Hiai in kha Lamka khazuang nasatak mai a nek thei a vak ahi. Huchilou huai gal a leng sumo counter om a, huai leh la tou lai di. Naungek neite a dia theih tuak First Cry te dawr kha hiai mun ahi a. Lailam veng maw maw. Huai kha poimoh mahmah ve. Naungek toh kisai van lei zualna di theilou te a dia maw. YMA hall a lut tou a mun a sung i va la kei ding a. Mun nuam hun tawk tak ahi. YMA chih tuh Young Mizo Association Lamka a te ahi. Lamkos kichi Lamka leh Aizawl kal a pai sumo te counter. Hiai mun ahi a, theih tuak mahmah khat ahi nawn. Pel tou ta nge. Nuia veng. Hilai lai. Lamkos te omna mun lak a kha lawmpa i chi hiam a, Paite veng a sawt khop khosak pi. Thangthuam Vualnam. Silchar a sepna lam a kha pai sawm ahi a. Hiai gari amah ahi a, hiai kha pai ding dan e. Kimu kha zenzen a nuam e, kal chibai dia ka na pai tai dia. Ole, ole. Ole. Pai nuam in aw le, lamzang ten pai aw. New Lamka toh chu thuk ve tung tou ta, hiai Grace Studio bang leh lim lakna lam toh kisai a kha. A kum lui mahmah New Lamka di bang ahi. A bik tak a kha New Lamka di bang a. A penpen lawi hi kha di dan ei ve. A masa penpen lawi maw. A masa penpen lawi hi phelou, masa pen leh hinte studio dan a nei. Zudio, hiaite a kha, a hon nailou. Company lian tak hon hiat a om ding tun chiang a. Huai dan ei ve. Hiai lam a tak lam pang a Trends. Trends te om e. Lak kha. Damkam Bazar. New Lamka Damkam lak hi tai. Imprint. Tulai tak a, a lun mahmah. Banner chih khawng, computer works toh kisai a lian mahmah khat ahi. Computer zil theihna tawmdam hiai bang leng WhatsApp group khawng i musak ding a. Leh mun Gouchingphup veng New Lamka a om ahi. Theisiam siamna ding a Damkam Bazar a chi leh maw. Huailou a lian mahmah khat kha. Hiai a KFC om a. KFC hi Meitei gal om nung in a sawt khop pawl mahleh. Tuna hon pan thak ua. Ei mite panlakna. tunnu te panlakna kha hon hih thak uh chih thu a kiza hi. Hiai mun ahihleh tuna V-Mart a kichi a nidang a Bazar India te luah ahi a. Amau kha 2024 kum tawp in a pawt khia ua. Amau kha a pawt nung a V-Mart te hong kisa uh ve. Damkam Bazar buk sung hiai sung hi. Sa zuakna, meh zuakna bul a dah dia. Tuni Pathian ni lou hileh, daikin kong a zingkal meh zuak kha a dim ha a om di dan ahi. Hiai veilam tak lam a kha kivual tou mai dan ahi. Hun lemchang khat nidang a i va la di. Hiai T Million Cycle Workshop kichi bang leng New Lamka kia gen tak louh Lamka khopi a ding a cycle workshop lui pen pawl hi di dan ahi. Tuchiang cycle bang suak dan thak ta suak in mi tampi na lei thak ta ua, sep di khop ngah gige dan uhi. Lamka Times kichi te office New Lamka hiai mun ahi a. Tua i lang nawn dek ahihleh SBI ATM hiai mun. Huai hilou in a Manipur a tanchin hoih a bik tak a i mite lak a hong lut 1910 apan 2010 kikal thei gige na Gospel Centenary Hall a bawl uh kha hiai ahi a. A sunglam va la kei dia, huan a hiai a Shaolin Restaurant a minthang mahmah. Nidang sawt dek sim nuam ta hiai pen le. Huan a veilam pang hiai pai suk le Lamka College maw. Huai lam ahi. Chi. Hiai a Edward lam ding a i lam dan gel uh e. Huai zuih lel Tedim Road ahi, huai apat un a en kawm in ngaihtuah le maw. Lamka dia Computer Works a minthang mahmah, minthang pen le chih thei di. Creative Photoshop. SBI ATM lem nawn e, sum la kheu te a ding a. Hiai kha Dorcas Road pai touhna hi. Lan va lei bul tan va phei vang lak di. Zingpha, zingpha, muang lei hia. Morning walk ahi di. New Lamka oil pump kichi a kigen minthang hiai ve. Biak mawi le dawr hong dek ahi di. Zingpha, zingpha. Oil pump kihong kei leh thau tui khong kha lung kha muai lou. Chia kha lei theih diam mai dan ahi. Rayburn campus kha hiai lak ahi a. Rayburn High School te'n a luah ua. Hiai mun kha Lamka ding a school a minthang mahmah hi. Rayburn toh kisai kha mi khenkhat te'n kha a kipat chil bang in a dustbin a chih sak ua. Zak ta dah lou ding a. Himahleh tu chiang in a college tan om tou in a, pawl 10 tan zil theihna a niam pen apan a om nung in a higher secondary om a. Huai higher secondary nung a leng kek tou lai in a, tun Dangpi Mualkoi a kha college, Rayburn College kha. A college lam teng kha huai a ahi tou a. English a te tamtak siamsin ngaihna a phatuam a. Huai hi thupi mahmah hi. Chi kha gel lang a, tun a Lanvai tung tou dek a. Meh zuak a na om hia, en le maw. Hiai phei hi i zohna ding. Neh zuak a nam zek e. Thautui zuak leh om. New Lamka hiai tan a be. Mangpha.